The Great East Japan Earthquake and Tsunami of March 2011 triggered the Fukushima Daiichi nuclear power plant disaster. The International Research Institute for Nuclear Decommissioning, or IRID, was established in August 2013 to develop technologies for decommissioning the Fukushima Daiichi nuclear power plant, or Fukushima Daiichi. Led by the vital mission of decommissioning, IRID have set its eyes on the major technical challenges that must be overcome. This project involves unprecedented levels of difficulty, so IRID has brought together the expertise in Japan and overseas, working every day to develop essential technologies. The Japanese government has defined an overall policy on the decommissioning of the Fukushima Daiichi. Under this policy, the NDF, which formulates decommissioning strategies and R&D plans, the TEPCO Holdings Fukushima Daiichi D&D Engineering Company, which handles on-site work, and IRID, which engages in R&D, have established a framework of close cooperation. IRID has three strategies: R&D on the decommissioning, cooperation with domestic and international organizations, and developing R&D personnel. The decommissioning roadmap divides the process into three phases. IRID is currently developing methods for retrieving fuel debris, which consists of molten fuel that cooled and resolidified, mixed with other structures. To safely retrieve and safely store this fuel debris, IRID must first identify where the debris is, how much of it there is, and what state it's in. IRID has coordinated with research organizations in Japan and overseas to develop technologies for seeing into the interior of the plant using cosmic rays. Using particles called muons, which are produced when cosmic rays strike the atmosphere, IRID has confirmed that there is almost no fuel in the original location of the Unit 1 reactor core, and that there are high-density materials, believed to be fuel debris, at the bottom of the Unit 2 reactor pressure vessel, or RPV. While there is no large deposit of fuel debris in the Unit 3 reactor core, there does appear to be some fuel debris at the bottom of the RPV. To approach for identifying the fuel debris, IRID has been developing technologies for investigating the interior of the primary containment vessel, or PCV. IRID developed a robot to investigate the spread of fuel debris outside the pedestal on the Unit 1 basement floor, a robot to investigate the pedestal interior of Unit 2, and an underwater robot to investigate the interior of the pedestal of Unit 3. ケーブルを牽引するための必要な推進力、こちらを実現することと、あとケーブルが絡まないようにどうマネージメントしていくのかといったところが開発のポイントになります。IRIDの一員としてメーカー1社では、実現できないいろいろな専門家の方の意見や大学の教授の先生方からのアドバイス、そういったものを最終的に形にして当初計画した通りの結果を得ると。IRID has collected various information from inside the PCV, such as visual images, radiation dose, and temperature data. To acquire more information, IRID developed a boat-type access equipment and performed a detailed investigation of the interior of the Unit 1 PCV. 1号機の PCV 内部は床面が堆積物で覆われているため、その状況を把握する必要があります。そこで6種類の ROV を開発しました。ROV-A はケーブルが絡まないようにするガイドを設置するもの。他は堆積物の形状や放射線量等の調査をするものです。
はじめに ROV をインストールするためのルートとして、2021年10月にガイドパイプ設置工事を実施しました。その後、ROV-A を投入し、2022年2月にガイドリングを取り付けました。これ以降、準備した ROV を用いて各種調査を実施しています。IRID is developing technologies for preventing water leakage from PCVs. IRID is also developing technologies for sealing vents, which are the main channels through which water leaks from PCVs, and for sealing the suppression chamber by injecting concrete. IRID has created an environment where operators can practice operating the remote manipulators used for vent sealing by replicating them in a virtual reality system. 最大限できることをやりたい。で、それが私のやりがいかなと思ってますし、VR のスクリーンの中で被爆することなく、ここで作業計画をしていただいたり、練習ですね、をしていただければ一番良いかなと思います。IRID has also begun developing fundamental technologies for retrieving fuel debris. 力を出すということで油圧を用いたんですけど、油圧だとどうしても先端のこの位置決めの精度が悪くなるんですね。それをプラスマイナス10ミリに収めようということで開発進めてきて、一応プラスマイナス5ミリぐらいを達成しています。IRID っていう仕組みがうまく機能していると思います。いろんなメーカーさん入ってますけども、そこの方々とですね、話をしながら情報共有して得意な技術を生かすような形でまとめ上げて、で最終的な課題のそのデブリ取り出しをなんとか早く実現させるようにつなげられるといいかなと思います。When developing technologies for preventing contamination when retrieving fuel debris, remote control technologies, fuel debris access technologies, and the like, scale models are used to gather data through element testing. 何を優先してどんな考え方でやっていくか、工程とかお金とか被爆とか開発の優先度とか、どう考えるかっていうのは変わってきますので、まず、試作機ベースで検証を進めているっていうのはそんな段階です。デブリ取り出しっていう観点から見れば当然一社なんかではできそうもないっていうか多岐にわたる技術も必要だと思ってますし、あと人材的にもですね、設計開発部隊、あと現地部隊を含めて協力してもらってる、それは研究機関と、協力メーカーと我々と一緒になって新しい技術開発していく。IRID is now developing the ARM-type access equipment for trial retrieval of fuel debris from Unit 2. 今後の燃料デブリ取り出しに向けて X6 ペネトレーションを活用して原子炉格納機内のアームを挿入し、内部の詳細調査と試験的取り出しを行うためのアーム型アクセス調査装置を開発中です。本装置は IRID の使命の一つである世界の英知を結集する観点から英国の企業と共同で開発し、2021年7月に日本に搬送され、神戸での試験を経て2022年2月から楢葉町においてアーム及び保守用マニピュレーターなど全体のモックアップ試験を実施中です。今後現地調査に向けたトレーニングを実施した後、福島第一原子力発電所2号機原子炉格納容器内での現地実証が行われる予定です。The fuel debris retrieval process will generate a great deal of waste. That's why it's also important to develop methods for storing, treating, and disposing waste. 廃棄物の中に含まれる水分が、分解されまして水素が出ると。それをきちんと今後評価してきちんと管理していかなくちゃいけないなと
管理するっていう実績に関しましては、いろんなその諸外国って言いますか、国内外のいろんな広い知見を集めるというところで、よりベストな方法を、福島の復興に適用させていきたいと。Led by its management policy of open frameworks, IRID is strengthening its ties to overseas organizations and experts. IRID is also actively sharing information, such as by presenting the results of our R&D. The nuclear decommissioning is a long-term project that will take 30 to 40 years. IRID is cultivating personnel through collaborative research with universities, small workshops, forums, symposiums, and more, to foster an interest in nuclear decommissioning technologies. IRID is decommissioning the Fukushima Daiichi nuclear power plant safely and steadily. どんだけ考え切ってで準備するか、一つ一つのハードルを超えていく。一日も早くですね、元に戻したい、きれいな環境に戻したい。国内外の英知を結集すると。一言で諦めない。IRID will continue to bring together the expertise in Japan and overseas, effectively and efficiently conduct the R&D essential for nuclear decommissioning, and steadily achieve results.